Nepaltila PSB Khopsa Kuki Shora Amsani Takuk Bijoy Halambai Bukuk Dipali Halam 15 Sia Rombui Nukung Kahamke Kawi Bushak Horok Niti Buini Hakena Tong Sang Halau Boy Nukung Kawi Tong Laimani Asomsa Laitanai 21 Pas Halmariwo Bengo Tangna Hane Tangmani Nogo Kipil Chopelia Ngai Busai Bijoy Halam Nepaltila Naimutang Hamonogo Mishing Dari Klaka Tabuk Wanazak Bijoy Halam Hi Kumasak Biangbo Tangka Hine Yang Bushak Horok Nei Bumano Rutugi Kabzak Hinkai Tabuk Shatai Klayo 5G ni molo salburum burum no social media o viral mani nugino tongo shaihi tungtutei sas mai tongoi khalai mani sakni musulmani payani bagai hinkai tabuk Bijoy Halam ni hik buda buini nugma hai buini khnama hai engkhana belaino wansuk jaknai kok hai ni bagai Bijoy Halam hastini lukurokno kebo ani hikno nugui tongke 7628997950 number kurungdi hini koikha beautiful Northeast Tripura. Ini tanggai semua ringan angkat aku. Tini no ringan ni apa kongkai ani nokuni kesa problem omani bagun no ringan ita. Problem. Problem kai apa hai ani wife ani hik mia noita ni digio bung bengo thangna himani tab kifle phaya. Gai tabu एक दिन पूरा काखा भैया yang जो तो खबर ना जा भैया tabung ka ani cerai rok hai kabui tongkata abuni bagun no ani cerai rok hai krok noi Basic class apa itu? kaisang hai class 4 kaisang hai KG1 Aisyah, omnoti nang kuno PS buat kuno didier itu dah kita. ang abo niak kaijak abo mesin kopi abo PS kaijak Tam ni wan suje ni beri agi rogo kuno amda hati nang bai walai sulai ro api ro ngke. abo hai la koroi chung age kisa misa tongo Bengaluru thangnai aborok sabota Bengaluru thangnai logi mobile lo to. mobile bini loge koroi Bube kok salaiman ro te hai terus to amda hai. abo hai ro Terus to. abo hai ro emne la koroi no Cái nâng tam ni wan suje ni beri tabu miau man tabu ya tam bada ka thangana ro ni wan su ni bukra sun nok bada ka ani bukrasuni nongkai prosesora uangbari ambasa nung ara yang ko de kereng khai ang yang joto kurungjak ani joto bukrai juk bai kurungjak ani joto aro je tongmani joto kurungjak kisapho haya hisau khayan so nung miak kereng mani miak kurungmani tini pho kurungjak phungo uko ayo tam ni wan sunin beri baro thangana ni ro wan agele bo saja Bengaluru kisa misa thangnani hin sajak bo abo ang wasuk mani Bengaluru de thangkha to angla bahai le wasuk ya jadi ni beri ne tabu ni japna lukuro lo to ha tam ko ni kereng ang lokro no kisa kok saro মানে ani buruino jodi nukhai cerai kunui tongo সংসার কাম খাই মানে no kisu thanya na khaja bisra thanu ko khamane ni lo isu 15 বছর কাল 15 বছর কথা ko saro bo hai pa tingo kuno jini ya ইয়াকো hai ke bo rok bai halok kereng ni ko abo bo hai rok no dano saro ho ke bo bai apa puro yan kereng ini logi ini beri mo dipali halam ini ke Bijoy Halam ini kami boro Tokishora PS khane hugra buruin khai dini boyos umur 12 বছর ক্লাস 4 পড়ে যা ইংলিশ মিডিয়াম kuchung khai class 1 KG1 buma tabu no ko ko ni trai ro pate hai ko chali is bro kamang dong ta tabu to ngi tabu ta bujia ngi tabu samong ro pate age ব্যবসা khalayo tok rok ta no nok ani sal porti logo se kurui yang ব্যবসা khalayo ta
Asini ta lukurum tam kok ko tanam ko. Abo judi abo ani higno nu khai ano information rithong ano janok thongta Nim funda to. ani phone tong Phone number ki jesa. 7628997950 abo number on rong jot phone khlai mano hamdo Nini nong ni borok nin wife no nang tam kok ko tanam ko. ani wife no chon ni mutung khai nung je sakhana photong di ni chrai rok ka boi tong kha ki phalo pedi जेखने दं फनो नों फायदे आं नोंनाव नोंसिं दङ Nang yasak nang na. ए या जागोन Yasak nang.